tanglo. Nelitum pini nelitum Doldoli KKCA havar amei pen nelitum media abitung aphan nelitum kachopha nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum ningduk alam. Athe nelitum havar along ke nelitum anuttin mate adontin pu ason alongsi mobile do-etlo. La nelitum ke khobor chelong, lason ta do. Nelitum Inglongkiri along, KKCA Inglongkiri havar amei along nelitum halaso ahemtun abang. Komane abangphu pusi halaso nelitum khobor along chehut abang ke me kaidun pusi arjulonglo. Aphi lason thakthaksi me kekaidun alamthe ke kopilo. Lake khobor tarlip, tarlip, tarliplo nelitum abang ke. Aphi chetarlipbomlo, chi aphi non chechinibomlo. Lasi laso me kekaidun abang ke nelitum ta ningdukpiklo. Ningdukpik alam ke lapulo, non nelitum tarlipbomlo, amonit aphan ta nelitum chini-etlo. Chini-et abang ke lapulo, non alam keklang abang ke, kachini abang ke non nelitum Doldoli havar pen keklang kachini kethekdunlong mate lam nelitum news along kelangbom, along kethekdunlongbom ke lapulo. Alangtum dak amen keklang dong abang ke, ladak ke Thengbeng Engleng lasi dolo, Binong Timung dolo, Binong Timung, sorry, Binong Timung ke kalilo, mane Binong Engleng. Lasi latum kelang selet ke kalilo, itum kamunthi mate itum kachini alamthe abang ke lapulo. Ilitum laso dhorom aphansi kachiji mate kelang selet aronsi nangliroklo. Lasonsi nelitum ke ining mathadunlo. Alanglitum abang ke kopi apotsi laso ame kekaidun ma, labang ke Central Committee along alangtum nangchingki chethanvek vang nangji, alangtum chedamvek nangji, nelitum ke havar amei pensi alangtum aphan kachiningrilo. Prapjin pen alangtum aphan nini angbong pen alangtum jongsi khobor birta jongsi alangtum chepale dam un-e pulo tangte, chingduk dam un-e pulo tangte nelitum ke havar atum ke alangli atum aphan abang ke ning ke-oi thepiklo. Pen laso abang ke dhorom alam kelerok alamthe ke lapulo, nelitum ke isi Arnam kardom adim mate tomo timi kachethan adimsi ahemtunsi me kaipidun ke. Komane abangphu ason adim asonte dhorok girja mate pine bang aron aprek mosjid pu atum along ason bang aron kaprek alongsi alangtum lason keklemlo pulo tangte, komat abangphusi ason aning ke-oi-edetji, komat abangphusi alangphan kepupedetji. So alam do-ikoklo. Lasi nelitum ning do kachepaklang dam alamthe ke lapusonsi nelitum ke alangtum aphan abang ke non amat sodak lasi alangtum ke laso alam nangchekebirvek nangpo, Central Committee along dam-ikvek nangpo. Damde pulo tangte nelitum ke alangtum aphan case si nelitum ke kipipo. Lasi non abang ke nelitum abang ke la-an pensi neli lamthe ke kangton-ikok. Kardom, pini April, May achiklo tarik 4 arni. Pi apotsi nelitum Doldoli havar KKCA havar amei pen press meet media atum aphan chohang nangkok athe ke lahelo. Lasi pini laso press meet kevang atum aphanta nelitum kachohang ateng pen alangtum aphan kevang thek apot suri suri akardom chopilo, nelitum kehang ateng pen. Lasi pi apotsi nelitum press meet kehang nangkok adim ke nelitum Inglongkiri pu along isi karkli kaphoji atum dun temu mane karkli kachethan adim along aterang. Lasi ilitum Hindu ejang karkli ejang seta laso me kepechodet abang laso alamthe apotsi nelitum Doldoli havar pen seta ningduk chepaklang. Lasi ilitum bangphutin madu seta laso keklem abang ke nelitum along pen kejongdun abang lake chokche thepiklo pusi kepudamlo. Athe ilitum bang bang akhei along langdam pulo tangte hala bhari bhari amujit do, adhorom kaprek bhari bhari akiri amekim do. Te halahai me kaidam pulote ilitum kosonsi mandetpo. Lake bhari alamsi, alam ki lam phongsi case lahai si kachibisar chikidar dokok. Seta non ilitum cho-arpi bom chophiju bom atum aphan kamatha dam ke kelang rem pu tong ipu poma, laso dhorom pevir nang aphan tong la nelitum karkli kaphiju kacharli bom adim ahem aterang me kekaidun abang. Labang ke kechok damde pusi nelitum ke kejong dam. Lasi madule chok damde abang pusita Central Committee along labang ke nangli hoitu komane longle phelang pen alam kejokok tahai mane. Sita bang arnisi kethe keding pen CM atum an jonglo, dak Terang kachar kachethan adim aboha thik-iklo. Si nangli halaso chokche sita dak KKCA along, nangtum Central Committee pen sita anarjak keding ke chingki chethan ason pen tiji pusi nelitum havar amei pen kachiningri dunlo. Sita non kachethan the chimum me pen si halaso ahem me kaidun. Kapanghodet ke lake ilitum monit hem aphan kalilo, isi dhorom aphan si ilitum karkli kaphiju aphan si kelang remlo, pu abang si nelitum kejong damlo. Lasi kechok damde, kele damde si kethan labang ke ilitum mane cho-arpi chophiju aphan ke laso kechoklemdet abangphu abang ke. Lasi nanglitum choklem abangphutin seta labang ke nanglitum prapjin pen, arnisi nini angbong pen Central Committee along damsi kechok damde alam, kele damde alam ta chikubir dam ra chethan alam te mepikji pusi nelitum havar amei pen, Doldoli havar pen ta laso alamthe along choningri dunlo, ma laso alamthe along nelitum oppose dunlo. Lasi nanglitum kechok damde kele damde pupe tangte nelitum kadokave karkli kaphiju, nelitum Karbi Anglong adang ke nelitum aro arin seta lain komat ma choklem atum aphan ke nelitum pen ke kejong dam abang ke lake nelitum Honghari aron, karkli kaphiju aron, cho-arpi phiju aphan ke nangkeplang rem pu abang nelitum pupo. Labang ke chok damde piklo. Lasi nangli nahok le do, nahok le choklem atum seta lake nelitum Central Committee KKCA along damsi nanglitum laso alam chikubir damte nanglitum aphan nelitum lasi paper media along laso alamthe pensi nelitum ningduk chepeklang si nelitum paper media aphan pini chohang nangkok athe ke laso alamthe lo. Lasi neli pirthe alam ke ningjedun athekthe seta nelitum labang ningduk chepeklang nang abang ke lahelo, la Doldoli havar amei nang ke laso abang ke laso me kaidun labang ke chok damdedet kethek tan paper me nelitum mobile dorep non ke paper media ta klang ya to lasi labang ke pini nelitum May achiklo tarik 4 arni nelitum ta chohang nangkok paper media aphan. Nilip nihang seta lake chok damde atum abangphu aphan pachethangji aphan lapen kechok damde abang kechikubir damji aphan si kachoningrilo, mati sodak pen kepin kekaidun mata kepin remlo nelitum labang chok damde pu lasi neli pirthe alam ke ningjedun athekthe. Atarik kadokave seta jong dam ya nung dalo lake. Nanglitum ta theklong phronglo, paper media along seta nelitum Doldoli angkang pen havar amei pen ke lasi sodak pen kepin remdun ke lahai kekaidun atum aphan nelitum Honghari amei alanglitum nangkelang rem pusi neli kejong dam ke lahai. Lasi pini neli chok damde neli dam tat nanglitum la lam kelang, news kelang atum an seta neli chok damde seta nanglitum nangdiya pon sudet, lasi neli lamthe lapu-an pensi neli lam tonkok, kardom. Tong, pini ikosi press media teman ilitum dak chohang nangkok no, laso alamthe abang ke isi Inglongkiri KCA ko havar along si langdam ba news along theklong ateng pen ke itum ningduklo. Lasi haladak isi hemtun along me kekai chok, laso alamthe pusi nelitum abang Doldoli KKCA havar pen tame isi lam ningje ba pini media along kevang nangkok pulo. Si lason abang ke nelitum pen tame ningduklo. Lason kevang kelang pusitame, komat ma kachematha abang pusitame lason kachematha thedet nangji pusi nelitum pen pusitame laso alam abang pu nangkok. Athema haladak kecheng pen ke lason alam ave, kekim kerang ahut pusitame lason kipudun ave. Amatsi kepathir ahut thirdet pen pusitame ahem abang alangtum kopisi kekai nanglang kecheng pen halason ave tangdet le aphi alangtum kopine kopine alam pen pusitame laso ahem aphan abang panu nedet nangji apotlo. Si ingsamjin si chingki chethan alongsi dolo. Alangtum abang ingsamjinji aphan abang kamatha avedet. Si lason abang ke ilitum angbong si dhorom ba methang anim aphan chinghon thekthe ba la ilitum anim abang aphan kachi-oraji ba kepechamji aphan abang kalidetji alanglitum kachomatha atum ba. Lason emethang ahem pu damdepin pen sitame hala ke emethang dhorom abangsi pudam nangkok, emethang dhorom chingki chethan porom puthi ba se karkli amen sita halaso chingki chethanji ahem alongsi nangtum abang ke laso ahem abang kekai dutlo. Si kekai dut abang atum pusitame non alanglitum pusitame kopi tong kamatha pen keklem lone labang ke. Alangtum longle phelang aphan tong kar-i lone mate methang anim aphan tong kechepaheno lone. Laso alam abang ke nelitum pusitame ningje nangkoklo. Ningjejedet nangji alam lo pusitame ningje nangkok ke lapu-iklo. Si pini alangtum pusitame laso alam abang ke pina an alam along pusita la KKCA havar amei aphan tong kesung chot lone mate ilitum anim adhorom aphan tong alangtum kelang sedet lone mate kopi tong kamatha pen alangtum keklemdet lone. Si lason keklemkledet nangji pusi nelitum pen pusitame laso alam pangdak nangkoklo. Athema nelitum Dordoli havar chot kali, havar tin pusitame laso alam abang ke le-etlo, ba chechini-etlo, Karbi Anglong adangpi along pusita laso alam a-news an abang ke le lam. Lasi chini nangji kadokave ta ilitum Karbi, ilitum non apor si ilitum kecharli nangji, ilitum adhorom along kopisi klem nangji ma, koson ma. Lasi halaso ahemtun along kechingvai nangji, chingsai nangji ason adim an sita dak chok-etlo. Ba kedamtang ko-an angdeng sitame dak ketantan a-program sita dolo, chun-etlo. Tame non kepechun thudetji pa halaso adim program bidam nangkok adim ke non ke halaso ahem ta avedetlo. Lasi isi pen langdam lote ningduklo, avedetlo laso ahem abang sekoklo. Lasi laso along mesen pen alangtum choklem vek atum abang pusitame monsam van pen alangtum chingki chethan pen kosonsi kemeji ma. Labang chingki longsar asonte mesenji, tiripi atum aphan pusita ba haladak Inglongkiri ahavar atum aphan pusitame laso pen alam kemesenji aphan kai ateng chok chingki chethan kemesenji, keklem kedam thekverji ba ilitum anim adhorom aphan kepangtang thekji aphansi chingki chethan mesen pen sitame prapjin pen chingki long asonte pusi neli ahin pen sitame hala kechoklem vek atum aphan sitame si kechoningrilo ba chepat pachini lethotlo, si kevangji lang ahut abang ke lason abang ke nangnedetji pusi neli ahin pen sitame pudunlo. Lasi alamthe ke neli pading o ke un-edetlo sitame chokche lele ta dochet thai sitame neli alangtum aphan abang choningri lethotlo, pachirui lethot asonsi nanglitum hala choklem vek atum abang sitame hala Inglongkiri ahavar hadak rong asar do, lapen hadak meiphu kongchunbang kurusar atum do, halatum pen mesenji aphan nanglitum chingki chethan damji pusi neli ahin pen sitame pangdak ponlo, laso alam abang si neli lam si neli lamthe ta nangkoklo. Itum la non labangso ahemtun me kekai chok aputhak chinilo ma abangphu aphan? Oh, lake ilitum chinilo. Athe haladak kedo from Havar Amei Inglongkiri atum pen ta hadak ta Havar Amei Secretary President do. Halatum ahin pen ta amonit atum aphan pangtheklong pame. Lasi alangtum halaso ahut pangtheklong pame abang ke lapulo. Kekai vek abang ke amonit choi-etlo. Athe Arnam ahemtun ilitum Karbi Recho aphanta chopha pame si nelitum lake an havar nelitum havar 135 ahavar amonit kachetong si nelitum la-an pen si nelitum ke hadak sangkhat pipit ta do. Halaso sangkhat pipit bahu si nelitum ke horom kir jutangji pame. Lasi lahai alam abang ke Alangtum aphan non kedotang amonit ta dolang, laso angbong alam keklangdun bang throksi amonit ta bang pudukoklo. Lasi hala abang ke ahoklo. Alangtum bang approve pu mene, komatlo me kekai puta, halaso amonit ke, amonit aphan ke hala kekai pen, nini nithom pen alang kevoi-etlo pusi nelitum ke birta long pame, pen bang theklong pame. Amonit abang ta, amparla bilo amen kevang pu-et. Paham si kedo, lasi alangtum abang, laso aron abang mathathedet, laso anim abang, nelitum anim, karkli phiju atum anim abang ke, athe nelitum le kipu alam kali bang Arnam si kedin. Arnam komat aphan tong bang non kedin alang lun alangtum abang ke, chiklo birta prakriti, monit hijan alongsi chiklo birta prakriti Arnam atum ke abang ke nanglangbomlo. Lasi alangtum sungdetji pu alam lo, non itum abang ke to. Chebong saisai, chetheng saisai, chabo saisai, KCP lut pu abang ke. Lake laso alam lo, lake pini, kipi bo ke nap lut pu lasonsi nangmanji. Anta Arnam abang kedin komatlo ne, aso sulong tong din pulo ne. Mate alangtum akorte muti long tong din pulo ne. Pirthe alongsi akesung dokokji, lasi. Non neli ahin pen abang ke, lam paklar abang ke lapu. Approve ta do. Athe non nelong ke approve kavedet abang ke lalo hadak havar amei atum along hadak atum ke bang chethekdun longlo, approve ta bang kipilo. Do kenangsotji pulo tangte nelitum approve abang ke nelitum ke halo te longlokji. Non ta do. Lake ahokpetlo, lasi latum abang ke non prapjin pensi ajat pensi chiklo birta nangpo, laso alam abang ke Arnam along ke abang ke Arnam ke nangkedunde, pe Arnam ke aphan nangkini-et. Yo. Nelitum birta kechelong alam ke, nelitum birta kechelong alam ke, athe nelitum ke havar lo pulote nelitum ke sob ta khobor chelong-et, birta chelong-et. Athe nelitum ke omuk aphan adhorom aphan chorcha damde, omuk adhorom aphan langselet de, nelitum ke chechini-et khobor chepilote, ba khobor dak si non ke media do-olo, media along alongsi klang-etlo, chetheklong-etlo, khobor chelong-etlo. Ako nelitum mobile phone pen ta theklong pu alam kali, charging seroi do nelitum ke, or andar ho pen neli lethot lethotlo nelitum. Non klangbom ke havar pharo isi ra thomkep ra pho angbong ke nelitum ke, kaita nelitum ke, daily phone nelitum ke, lahai ke nelitum along ke, rest phone ke nelitum ke, kaita pen do, lasi halaso kachethekdun longlok alam ta, laso alam ta non nelitum kachethan akhobor kechelong ke lapulo, longle phelang alam pen pu alam ta kipudam do. Longle phelang alam pen kipudam do mane lapulo. Halaso, laso alongle ke madu ta ahemphu ave. Lasi council alongsi alongle ke ahemphu dolang, madu ta aputa avelang. Ta laso alongle si halaso ke chohang rappetlo nelitum along havar amei ke KCA atum ta dodunveklo. Lasi ason ason develop nang, ason ason ahem kim nangja nang pusi ladak kachipulo. Lasi halaso ahut abang ke longle ta chiri pho si kehangdunlo, lapen sar along ta havar amei atum abang dakdunlo, chiri pho alongle ke nangpi nangpo Tuliram sar along ta hangdunlo, lasi budget lo chiri pho alongle ke nangpipo pusi kipulo. Lasi laso alongle nangkipipo pu adim si nelitum ke alongle ke chiri phokep adang do. Anta nelitum ke la-an alongle adang pu abang ke nelitum hangdundedetlo. Ta chiri pho alongle ke nelitum ke longvek nangji pusi non ke nelitum dokoklo. Athe longvek nangji pu alam abang ke lapulo. Abisi non abang ke la hem ni kaidun pensi ako non abangsi kachinithu. Anta ningkan 2019 aningkan pensi nelitum ke dak establish halaso alongle kehang pen dak kikimlo, chingki chethanlo. Hadak Inglongkiri ahavar rong sar rong kre-throksi agaonbura chetong-et pensi haladak kachingvailo, halaso si itum ke KKCA pen ke agreement halaso kachipi dolo alongle, to ante pusi alongle pilo, lasi haladak Doctor Tuliram sir nelitum choro reta udi, laso abang ke CM sir abang ke hala longle kapasur adim ta nangpidunlo, lasi longle kapasur abang ke itum pasur-etlo, alongle pasur-et chiri hini adang dolo, pasur-et ja si itum hemtun ta kikimlo, halaso hemtun kikim ahut ta alangtum ajat nat ta alangtum nangpidunde, alam nangchipidunde. Laso hemtun me kaijor atum ta. Ante halaso kangsamri le non kopi apotsi alam nangdokok ma pu abangsi nelitum havar pharo isi ra thomkep ra pho atum ke itum ke khobor chi-enbomlo, khobor chipibomlo. Lasi laso alam non jongsi pa-declare un'e pulo tangte itum havar atum ke ingtonte pusi nelitum ke kachiphulo. An havar ta nelitum ke khobor chikuri-etji, nelitum ke birta chipi-etji pusi nelitum ke laso alongle abangke chiri pho abangke longvek nangpo pusi kipulo. Alangtum abangke puta pu-i mene. Anta laso abangke monsam pen do nang, laso alongle chipi nang, nelitum la-an chiri pho kep alongle le nelitum nangke-endunji kali pu alam ta dolo, lapu lapu sap sap ese chebak nang pusi nelitum ke kipu. Lasi nelitum ke to longle nangpi, lake longle ke kelongtang alam lo, sar pensi bang agreement bang nangpilo, bang dak klem-o dam-o pusi alongle kapasuran ta do-etlo. Anta hemtun pen nangkaijut alam bang dokok ajoine si nelitum ke la-an ta ichipichot te longle alam abang ke to mo son nang tintong the hus pusi nelitum ning me ning do pensi nelitum body piju pensi klemji anta hemtun bang alangtum ke kaipipedet asonte nelitum dak Dohlulia havar KKC pen ta lam paklang dunde dei, pangdak dunde dei ji. Lasi, neli lamthe lasi.